Sasampun puputnyane nglaksanayang gotong royong, krama Desa Adat Bualu nglantur ngamargiang upacara melasti ring Segara Club Med, wewidangan Nusa Dua, rahina dibi. Upacara puniki kamargiang satunggil warsa, sadurung pamargin rahina Nyepi, sane madue tetujon nyuciang Buana Agung. Sisi kangin, ledangan nika dalam kepala. Manut Bendesa Adat Bualu, I Wayan Wita, upacara melasti kasanggra olih krama Desa Adat Bualu, Kelurahan Benoa, Kecamatan Kuta Selatan, Kabupaten Badung, sane mawit saking 8 banjar adat, antuk dudonan pamargin upacara, kadulurin antuk nedunang Ida Betara Kahyangan Desa miwah Ida Betara Auban, sane malinggih ring Bale Panjang Agung ngruruh Segara Club Med ring wewidangan Nusa Dua. Upacara melasti pinaka dudonan pamargin upacara sane setata kalaksanayang satunggil warsa, nyanggra pamargin rahina Panyepian, sane ring kala mangkin wantah warsa Saka sane kaping 1940. Rahina mangkin wantah acara pamargi pamelasiang Ida Betara, Ida Betara Auban, Ida Betara Kahyangan Desa Adat Bualu, sane kamargiang ngawit galah jam 9, jantos puput galah jam 2. Nah, raris edan upakara, Ida Betara katurang mamargi saking Bale Panjang Agung, nglantur mamargi ka Segara Club Med. Sampun kenten, jenek Ida ring segara, Ida katurang puja wali. Sepatutnyane wenten 13 utawi 13 Ida Betara Auban sane patut nyarengin, raris warsa niki wantah kakutus. Napi mawinan asapunika, santukan Ida Betara Auban malih lelima wenten kapiambeng. Wayan Wita ngwewehin sasampun rauh ring Segara Club Med, wewidangan Nusa Dua, Ida Betara katurang puja wali, kategepin antuk sesolahan Rejang Dewa miwah sesolahan Rejang Renteng, kairing antuk tetabuhan gamelan. Malarapan antuk pamargin upacara melasti puniki, siosan nyuciang perlambang Ida Betara, taler sapisanan pinaka sarana nyuciang angga mulat sarira. Manut Pangliman Baga Palemahan Desa Adat Bualu, I Nyoman Darmo, upacara melasti wantah pinaka silih tunggil pahan saking Pula Pali Parikrama Dresta Langu kaping 12, pinaka pahan saking pamargin Tri Hita Karana. Niki santukan edan melasti niki taler wenten payogogoh, wenten taler berarti penyepian, wenten Dharma Santi. Niki macihna krama Desa Adat Bualu punika sujati-sujati harmonis niki. Kantukan iraga riki pelestarian agama lan budaya adat niki sujati Bapak Bupati, pemerintah berkolaborasi dengan desa adat, dengan krama niki sujati-sujatinane harmonis sekali. Majeng parikrama Dresta Langu kaping 12, parikramaipun kakawitin antuk parikrama gotong royong saha mareresik ring tanggal 11 Maret sane sampun lintang, kalanturang antuk upacara melasti rahina dibi. Rahinane benjang nemonin pangrupukan kadagingin antuk pawai ogoh-ogoh. Sasampune Nyepi kamargiang ngembak geni tanggal 18 Maret warsa 2018, kadagingin antuk Dharma Santi, sane prawatakaipun wantah Saba Yowana Sandia Pala, sane kanikayan angga Desa Adat Bualu ngamargiang parikrama nganutin sareng daging Tri Hita Karana. Pamargin Dresta Langu kaping 12 puniki wantah pinaka parikrama sane kanggen genah masadu ajeng, magenda wirasa pantaraning krama Desa Adat Bualu, sapisanan nincapang krameketan krama irika. Tim Liputan nguningayang.